Pai banarnoe sari rayo, aku sawu bakurah-kurah, tagak aku seperti payuang, duduek aku seperti bulan. Indak ado aku duduek saurang jiôh, aku nan manéh dipandang, i Fitri meuseu, galak teukeudi. Taseubut nan jih. Kon man la yusyriku billah, kon ureuëng peumusyrik Allah, peumusyrikat Allah. Karena jih mantong Islam, cuma buet sagai meusé keunong-keunong gob. Ha, makanya han geupeuamphon meunyoe hana geutobat bak malam nyoe, nyan hana meurumpok ampunan bak Allah. Nyang keudua, tahlom au kahinan. Ya, kahinan bak malam nyoe han geupeuamphon dosa. Soe teungku kahinan nyan? Dukon, paranormal, ureuëng u kutika. Nyan adalah kahinan. Jai makna sabab kahinan nyan, na nyang makna dukon, na nyang makna paranormal. Na mak dukon inoe di Lumput? Na? Hana, alhamdulillah. Hana inoe, inoe hana. Pane na malam masjid, i luwa hom ideh. Ha, kiban teungku nyang kheun dukon nyoe, na teuoh teuh dukon. Nyang geukheun dukon ureuëng nyang meusahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahrul ummati." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa jaddatina wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Mubdi'u ya Mu'id. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyur rasulul karim. Banmandum pujoe geutanyoe puwoe keupada Allah, nyang mana lé Allah bak malam nyang beubahgia nyoe mantong geubri seuhat geutanyoe, seuhingga ka dapat tahadir bak teumpat nyang mulia nyoe, yaitu masjid. Dan seulaweuet beurnadakan salam saban sari sabe-sabe geutanyoe seulaweuet, geutanyoe meudoa keupada Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keupada seuluruh asoe rumoh Nabi dan sahabat Nabi seukalian. Dan keupada seuluruh para ulama Allah nyang awai ka hana lé dan nyang mantong na sidroe sapat teuk di peurmukaan bumoe Allah. Dan takzim ulôn tuan nyang sangat mulia keupada Abu Imam Masjid, Abu Imam Gampông, dan seuluruh panitia masjid, tokoh-tokoh masyarakat, Teungku Geuchik, dan keupada seuluruh kaum mak, kaum ayah, abu-abu, gurée lôn mandum, sidang jamaah nyang dimuliakan Allah. Abu-abu, mak-mak banmandum, mari taduek taiktikaf supaya lé geutanyoe mangat meurumpok keuampunan bak Allah dan geupeuamphon desya nyang ka lalu. Sahaja lôn iktikaf sunat kareuna Allah Taala. Ka lheueh neuniet, mak? Alhamdulillah. Abu, ka lheueh neuniet iktikaf? Alhamdulillah. Tacok watée ék poh 8 mantong, meunan itamong watée Isya. Isya poh 8 kureueng 10, tapeupah poh 8 leubeh-leubeh kureueng. Lheueh nyan barô taseumbahyang tasbeh lam sigoe sagai tapeubuet. Ék han ék taraéh-raéh Abu, kareuna meunyoe hana tapeubuet seucara beurjamaah lagée nyoe han ék. Makanya, alhamdulillah, nyang ka troh neulangkah keunoe nyan adalah geurak daripada Allah, hidayah Allah, taufik Allah keupada geutanyoe. Meunyoe hana neugrak malam nyoe harôh taibadah dan tapeubuet tasbih. Kareuna geutanyoe nyoe na nyang peundapat nisfu Syakban beuklam, na nyang malam Hamèh, na nyang malam nyoe, khilaf-khilaf peundapat nyan han jeuet keu dawa. Nyang taneuk peugah bak malam nisfu Syakban teumasok ureuëng-ureuëng nyang hana geupeuamphon desya na padub-padub boh golongan. Han geupeuamphon desya apabila han item taubat. Nyang meunan muphom. Kareuna neupeugah dalam saboh kitab, yaitu Durratun Nasihin, karangan Syekh Utsman bin Hasan, halaman 330, jilid 2, "Ata Jibrilu lailata min nisfi Sya'ban, wa qala, 'Ya Muhammad, hadhil lailah tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah.'" Malaikat Jibril bak malam nisfu Sya'ban mak abu neutreun, ya, dan neujak bak Rasulullah, ya, "Ya Muhammad, hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah." Dan malam nyoe, hai Muhammad, malam neubuka lé Allah ubena segala pintoe-pintoe langét dan pintoe bumoe. Pintoe langét dan pintoe rahmat. Arti bak malam nisfu Sya'ban, Allah neubuka pintoe langét dan pintoe rahmat. "Faqum," kata Jibril, "beudôh Muhammad, wa shalli, salat olehmu." Nyan salat inan umum, mutlak takheun. Dumpeue seumahyang jeuet geutanyoe lam malam nisfu Sya'ban. Ya, seumahyang taubat jeuet, seumahyang sunat pulaén jeuet, teuh-teuh nyang galak teuh. Cuma pakon ureuëng jareueng geupeulaku taubat lam nisfu Sya'ban, dikarenakan taubat nyan mudah. Dua rakaat sagai jih, jeuet taseumahyang i rumoh. Tapi meunyoe tasbeh peuet boh rakaat treb bacut. Meunyoe i rumoh mak, abu, harôh tapeubuet. Tapi meunyoe berjamaah, alhamdulillah ka roh tapeubuet. Nya, "Warfa' ra'saka wa yadaka ila sama." Beudôh Muhammad, seumahyang lé gata, beuet ulée gata dan dua jaroe gata u langét. Meudoa. Ternyata Rasulullah bak malam nisfu Sya'ban neubeudôh, neuklik, neulakée amphon kon keu droe neuh Rasulullah, keu geutanyoe umat. Berarti geulakée amphon Rasulullah keupada geutanyoe umat, kon keu droe neuh dan kon keu peurumoh. Nyang geukheun umat ilop mandum. Hana geukhususan keu peurumoh ilée Rasulullah dan keu anaknya, khusus umatnya. Watée ka geukheun umat, peurumoh roh keunan. Aneuëk roh nyan umat Nabi cit. Ya, makanya hana geupeukhusus lé Rasulullah, cuma keu geutanyoe umat. Sehingga neukheun lé malaikat Jibril, ya, "Fayughfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyriku billahi syai'an." Maka neupeuamphon desya umat gata oleh Allah Ta'ala li jami'i, sekalian. Li jami'i man la yusyriku billahi syai'an. Berarti geupeuamphon lé Allah Ta'ala, neupeuamphon bagi sekalian siman. Berarti ubena ureuëng-ureuëng mandum peuamphon desya umat Muhammad la yusyriku billahi syai'an. Ureuëng nyang hana peumsyarikat Allah. Ureuëng nyang kon murtad, bahasa peugah hai paleng singkat. Ureuëng nyang hana murtad mandum geupeuamphon desya bak malam nisfu Sya'ban. Meunyoe ureuëng murtad han geupeuamphon, kareuna nyan kon lé Islam, ka i luwa Islam. Ya, geupeugah geuistisna lom inan, "Illa man kana sahiran." Geuistisna lom. Makna jih kon mandum-mandum. Na padub-padub boh golongan nyang han geupeuamphon apabila han taubat. Ya, karena illa geupeugah. "Illa man kana sahiran." Nyang pertama, ureuëng nyang meusihe. Na mak teuoh ureuëng sihe? Ureuëng peukeunong gob. Ya, ureuëng peukeunong gob abu nyan ureuëng meusihe keunan. Bacut-bacut na keujadian kali peukeunong teuh. Inoe ka hana lôn peuet ureuëng peukeunong gob kah? Hana inoe. Sihe nyan bahaya. Jangankan geutanyoe, Rasulullah jisihir keunong. Apalagi geutanyoe manusia. Nah, makanya sihe nyan na, takui na. Ya teuh, ya teuh cit. Bahaya di manusia meusapeue jeuet teuh. Ya, dua geuh pruh ka rubah teuh. Nyan sihir nyan ureuëng nyang meusihe bak malam nisfu Sya'ban, bak malam nyoe dan lam buleuen nisfu Sya'ban dan buleuen-buleuen nyang laén, han neupeuamphon desya meunyoe han item tobat. Meunyoe item tobat geupeuamphon lé Allah. Karena jih kon man la yusyriku billah, kon ureuëng peumusyrik Allah, peumusyarikat Allah. Karena jih mantong Islam, cuma buet sagai Mesir keunong-keunong gob. Ha, makanya han geupeuampon meunyoe hana geutobat bak malam nyoe, nyan hana meurumpok ampunan bak Allah. Nyang keudua, tahlom au kahinan. Ya, kahinan bak malam nyoe han geupeuampon dosa. Soe teungku kahinan nyan? Dukon, paranormal, ureuëng u kutika. Nyan adalah kahinan. Jai makna sabab kahinan nyan, na nyang makna dukon, na nyang makna paranormal. Na mak dukon inoe di Lumput? Na? Hana, alhamdulillah. Hana inoe-inoe hana. Pane na malam masjid, i luwa hom ideh. Ha, kiban teungku nyang kheun dukon nyoe, nak teuoh teuh dukon. Nyang geukheun dukon ureuëng nyang meusahabat. Meusahabat ngon jén na. Teukeudi tajak bak gobnyan, tajak mubat, kaôi hana, tapi ka na troh bak gobnyan, nyan dukon. Man kiban teungku dukon nyan? Dukon nyan bak malam nisfu Sya'ban han geupeuampon dosa. Bahkan nyang parah lom geutanyoe jak bak dukon. Kok parah, ha? Geupeugah dalam hadis Nabi kuat, riwayat daripada Bukhari, Muslim. Nyan hadis tersebut, "Man ata arrafan." Sibeurangkasoe nyang ijak bak dukon atau paranormal, u kutika mak, Abu. Biasa geutanyoe gadôh leumo jak bak teungku dukon, kon bak Abu Paya Pasi tajak. Gadôh leumo tajak geutanyoe cit bak dukon, gadôh honda bak dukon, gadôh méuh, gadôh aneuëk, kadang ureuëng inong troh bak lakoe teuma gadôh. Hana tadeu'oh barang. Ka jak bak dukon geutanyoe. Adapun lakoe geutanyoe di Malaysia hana iwoe-woe lé, jak bak dukon, puwoe jok poto. Nyan dukon. Dukon nyan. Makanya ilôn hana yo, sabab neupeugah inoe hana dukon, inoe Lumput ka. Hana yo, ku yo teuma, nyang yo hana dukon. Ya, nya ibaca mantra jih nyan, nyan dukon imeusahabat deungon jén. Nyan dukon bak malam nyoe han peuampon dosa, karena geupeugah lam hadis lagée lôn peugah bunoe, "Man ata arrafan," sibeurangkasoe nyang ijak bak dukon dan paranormal, "fasa'alahu an syai'in." Kuat Abu hadis nyan. Bukhari Muslim. Berarti itanyong bak dukon tentang sesuatu. "Lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman." Han geutueng seumbahyang lé Allah ureuëng nyang jak bak dukon seulama 40 uroe 40 malam. Ya, nyan hadis Nabi, kuat. Riwayat Bukhari Muslim. Berarti, "Lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman." Ureuëng jak bak dukon, ureuëng jak u kutika bak dukon, ureuëng nyan han geutueng seumbahyang 40 uroe, 40 malam, Abu. Na brat, Abu? Brat. Na brat, Mak? Ha, neujak lom bawai singoh. Ha, ka sakét-sakét taplueng bak dukon. Taplueng bak ureuëng mubat keupeue bak dukon. Sabab dukon nyoe ipeungeuh lé jén, Abu. Contoh sabab lagée lôn peugah, aneuëk iklik uroe malam, iklik hana puléh-puléh, kadang lakoe teuka lumpuh nyan taba bak dukon, ka ipeugah manok kuneng. Padahai tameukaôi hana. Hana meutameukaôi pih geutanyoe. Ka ipeugah manok kuneng, manok mirah, nyang payah mita manok itam lagée kheun. Beuitam mandum-mandum, aki beuitam, bulée beuitam, troh bak mata-mata, mandum beuitam, bék na nyang putéh biôh pih. Pat takot mat. Payah tabloe cèt semprot inan di lungsa nan. Tasemprot mandum. Nyan, padahai tanyoe hana tameukaôi, sapeue hana, pakon ka na kaôi, teungku puléh, kiban han puléh. Di dukon nyan isi pumpeng keu jén. Di jén nyan meudoa ateueh bak Allah isa. Ka puléh geutanyoe. Nyan geutanyoe nyang bék lé jih teupeugah. Geutanyoe han geutueng seumbahyang, "Lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman." 40 uroe. Keupeue ibadah hai cula-cula mah han geutueng lé Allah, hana yum bak Allah. Ladôm di raja bak dukon nyan geupeugah nyan mabidan nyan, kaôi mabidan jameun, hak dapu geupeugah nyan. Gata na hak dapu saboh kaméng. Cit memang nyan hak dapu, meunyo hana dapu duek dapu, han masak. Ha, tanyong peulheueh. Nyan makan pahala teuh han geutueng seumbahyang seulama 40 uroe tajak mantong. Sigoe tajak, dua goe tajak, 80 uroe. Sabe-sabe tajak tamubat, sabe-sabe han geutueng seumbahyang. Sabab geutanyoe hana yakin keu ulama, hana yakin di kalam Allah lé. Yakin, tapi hana yakin keu doa inan. Padahai bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin sampai waladdallin, nyan umpung doa nyan. Meusapat keunan mandum. Nyan tabaca mak sakét aneuëk teuh, tapruh lam ié tarajah, puléh. Geutanyoe hana yakin sakét aneuk beuplueng bak gob. Sakét aneuk taplueng bak teungku, padahai doa ureuëng syik keu aneuk tanpa hijab. Doa ureuëng syik keu aneuk tanpa hijab. Apalagi watée geumeudoa troh bak até, geuikhlas geumeudoa, peura jeuet neufatihah, fatihah neukheun, peura neujeuet seulaweuet, seulaweuet neukheun, nyan neupruh lam ié neumeudoa bak Allah, neupruh ateueh aneuk beupuléh nyak lôn, puléh geubila Allah. Hana patéh jipraktek Abu. Tapi beuikhlas. Doa ureuëng syik keu aneuk tanpa hijab. Makanya geutanyoe asai sakét-sakét bacut hana mo plueng bilék. Ka ipeugah peukeunong, ka nyoe, ka jih. Oh nyan tajak bak dukon nyang peukeunong siureuëng sampoe rumoh teuh. Tik nyan tabiat Iblih. Imeuputôh silaturahmi, ipeubrok sama Islam teuh. Nyan tujuan Iblih. Asai ubena dukon tajak, dukon meumaji inoe-inoe, dukon idéh, dukon idéh, dukon idéh, deumuho tajak bak dukon, ureuëng peukeunong teutap ureuëng gampông teuh. Bahkan siureuëng sampoe rumoh teuh. Lôn ka lheueh kujak bak dukon cit. Jameun droe hana kujak beuet. Asai sakét teutap ureuëng sampoe rumoh peukeunong. Geutanyoe mubrok dah até di ureuëng sampoe rumoh sabe. Benci ruman teuh. Nyan tameuputôh silaturahmi. La yadkhulul jannah qati'ur rahim, han tamong syeuruga ureuëng-ureuëng nyang meuputôh silaturahmi. Makanya buku bahaya, bèk jak-jak bak dukon. Neujak mantong bak gurèe, ureuëng ruqyah nyang baca ayat Allah keunan tajak. Karena dukon nyoe na dua macam. Na nyang dukon adong sahabang ngon jin Islam. Na ngon jin kafé, mana jin kafé geupeuphon tumbal. Jih tiep-tiep thon beuna tumbal teubi. Nyan ban. Makanya, pakon geutanyoe meunyoe tameudoa ngon bahasa Aceh bagaih idong, pakon ngon bahasa Arab han idong, hana yakin teuh. Memang bahasa Arab nyoe meunyoe ayat Quran tamamai han manjai idong. Tapi meunyoe bahasa Aceh 3 minggu tamamai idong. Pakon idong? Nyang khadem doa bahasa Aceh nyoe bahasa Aceh hana jeulaih. Mantra nyang hana jeulaih, keu mandum bahasa Aceh hana jeulaih. Meunyoe bahasa Aceh hana jeulaih, ka keuh tameudoa agak nyang meugreb, hanjeuet nyan bahasa Aceh. Bahasa Aceh nyang pakai mantra. 3 minggu tamamai langsong idong. Meunyoe ayat Allah tameudoa, tamamai han tateupeue pih idong. Tapi meunyoe doa-doa ureuëng jameun, ya, jameun nek-nek moyang tanyoe, lé jameun pajan hom. Nyang mantra-mantra, geutanyoe kadang-kadang geupeugah bunoe nyang galak keu sidroe ureuëng inong, galak keu lakoe gob, galak di peurumoh gob, tajak bak dukon, tajak bloe doa peungaséh. Peue payah tabloe doa peungaséh? Lagée lôn peugah bunoe, "Bismillahirrahmanirrahim." Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang makna. Meunyoe Allah ka geugaséh keupada geutanyoe, meunyoe Allah ka neusayang keupada geutanyoe, sama dengan dumpeue geubri lé Allah. Peue mandum cok-cok mantra nyang hana jeulaih. Sabab geutanyoe ureuëng Aceh mak kon, adak lôn pih. Asai ka na la ilaha illallah bak ujong ka yakin, tantang ka beutôi doa nyan. Padahai sihé. Contoh, nya watée tajak bak dukon doa peungaséh ju. Ai banarno sari rayo, aku sawu bakurah-kurah, tagak aku seperti payuang, duduk aku seperti bulan. Indak ado aku duduk saurang jiôh, aku nan manih dipandang i Fitri meuseu, galak teukeji. Taseubut nan jih. Nyan ku contoh. Beureukat kalimah la ilaha illallah. Nyang keuneuk yakin bak na kalimah la ilaha illallah. Bahasa han tateupeue meunoe. Teungku galak keu lôn, kiban galak teuma. Jén nyang khadem nyan, Iblih nyang khadem nyan doa, doa nyang ka na han teupeue arti. Tapi meunyoe geujok lé gurée, neumamai nyoe, neumamai mamaji wa idh yamkuru, neumamai mamaji Al-Fatihah, neumamai qul ya ayyuhal kafirun, han tatem. Hana yakin lé kalam Allah. Padahai nyan umpung doa nyan, dumpeue jeuet keu doa nyan. Asai doa bahasa Aceh keunoe, na seubut kalimah la ilaha illallah, ka beureh. Contoh lôn peugah lom, doa bahasa Aceh nyang khadem lé jén, Bu. Nyang jeuet keu meunan, watée maté payah plah bubông singoh. Nyan nyang naudzubillah. Doa seulét salah saboh. Doa seulét bahasa Aceh geujok lé ureuëng peurunoe seulét tu. Teutap doa bahasa Aceh. Jareueng tateumeung ureuëng meuseulét doa nyang kutub Rabbani langsong. Nyang bahasa Arab, jareueng, teutap bahasa Aceh. Ka Raja Kuntu turun ke dalam tangan tubuhku, macam-macam lam Quran hero. Pokok jih meunan lah. Nyan pakon watée tamai doa nyan 3 minggu jeuet tameulheueh, bahkan jeuet tapo. Jeuet tapo, Bu, padahai mantra bahasa Aceh. Peue pasai jeuet tapo, jeuet tagrôp, jeuet taloncat. Nyang keuh nyan bunoe, karena mantra nyan salah tapakèk, aroh nan-nan Iblih hana meutateupeue pih nan. Nyang keuh nyan ikhadem lé Iblih, watée ikhadem lé Iblih ka jeuet tameulheueh. Watée ka jeuet tameulheueh, watée maté deungon hai teubiet, apabila hana soe teurimong. Meunyoe hana soe teurimong, payah teutah bubông barô teubiet. Watée teubiet brôk manyét. Keujadian na padub pat. Makanya bèk galak aneuk muda leubeh ilèe. Ya, nyang tadi mata muda, asai ijok doa lé gob kacok aju. Doa bahasa Aceh kok jai bu, balik-balik ayat. Toh contoh lom. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Nyan surat nyan geupeutrang keu Abu Lahab. Troh bak ureuëng Aceh geupeuteutap darah. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, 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 tab. Geuniet lé. Ya Allah, Tuhanku, beuteutap bumoe lagée nyoe, teutap darah nyang ka teusinyoe. Nyang keu nyan tabalek inan. Padahai ayat nyan geupeutrang keu Abu Lahab. Geutanyoe takoh teuk, tab, tab, putap hom inan. Nyang keu nyan pat Teungku watée teutak teudong darah kiban teudong, ayat ka tabalek, ka takoh-koh. Ikhadem lé Iblih. Watée ikhadem lé Iblih, sama dengan puléh dan darah nyang teutap. Hai Iblih mak. Baca ai peugah droe. Naudzubillah. Ya, makanya doa-doa nyang hana jeulaih, asai ayat Quran meukoh-koh, bék neupakai. Contoh lom, nan toh nyang dukun, nyoe nyang keuneuk peugah dukun, nan toh bahasa dukun tu. Nyan toh lom contoh, summa ya Allah, summa ya Muhammad. Nyan ka summa nyan. Padahai bukan, padahai na meutuléh summa, takheun summa. Ka summa ya Allah, summa ya Muhammad. Kemudian Allah, kemudian Muhammad, ada bermakna. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiep-tiep nyang meunyawöng pasti akan materi. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Hai malaikat maut, tolong lumpangkanlah hati manusia yang dengki khianat kepadaku balasan Allah. Ka mamai neuk nyoe, meunyoe ureuëng laén beungéh keu kah maté jih. Mamai geutanyoe, yakin teuh, sabab bahasa Aceh. Ureuëng Aceh kub yakin bahasa Aceh. Asai na roh nan Allah nan Muhammad ka béreh. Asai na roh nan kalimah la ilaha illallah ka béreh. Sigoe tamamai, sibuleuen tamamai hana meutroh, sigoe minggu, langsong keujadian. Beutôi keujadian. Watée tamamai doa nyan, doa bahasa Aceh meujampu-jampu lagée nyan, ijih beungéh geutanyoe, ini ilanya geutanyoe ka maté peugah puman meulasah teuh. Ka tapeugah ureuëng nyang kuramat, padahai nyan ka meujen. Nyan ban. Nyan adalah mantra-mantra nyang hanjeuet keubuet, bék tapakai dan sejenis-jenis nyan. Makanya mak abu ureuëng syik lôn banmandum, geutanyoe nyang jak bak dukon, 40 uroe han geutueng seumayang. Dukon han geutueng tobat apabila han jitobat bak malam nisfu Syakban. Naudzubillah, tameulakée geutanyoe bék roh ureuëng-ureuëng nyang hana geupeuamphon dosa bak malam nisfu Syakban. Teukeudi na, teukeudi na mantong na pintoe tobat bak Allah. Taboh teuk sagai. Au musyahinan. Ya, nak paih poh lapan. Peue makna Teungku musyahinan nyan? Deundam. Nyoe cukôp parah peunyakét bak ureuëng Aceh, bak geutanyoe ureuëng Islam. Bahkan peunyakét nyan meunyoe iduek bak Teungku cukôp kuéh. Rot Teungku kheun siat salah. Oh, Teungku hana jikheun-kheun ngon Teungku. Asai salah, mandum salah. Sabab geupeutreun huköm lé Allah, lé Nabi geuba ajaran kon keu ureuëng gampông. Mandum umat Muhammad. Deundam, ureuëng nyang meudeundam, nyang meubeungéh-beungéh bak malam nisfu Syakban han geupeuamphon dosa. Peue makna beungéh? Meukoh-koh silaturahmi nyang beungéh ikheun. Malam nyoe musyahinan, meunyoe na geutanyoe lam golongan musyahinan, han geupeuamphon dosa malam nyoe. Jeuet meubeungéh lhée malam sagai keunoe, lhée uroe sagai jeuet Abu. Soe nyang salah, salah hai, hana peureulée tahu. Jeuet meubeungéh seulama lhée uroe. Boh salah si A, boh salah si B. Jeuet meubeungéh lam agama lhée uroe sagai. Leubeh bak lhée uroe han jeuet lé. Geutanyoe kon gara-gara sipilé kadang pu nyan manok itamong lam poh geutanyoe, adapun kaméng ipajoh, ipajoh peue takheun nyan salaman geutanyoe ka beungéh-beungéh teuh. Kadang-kadang bak saingan meukat, awai tapeugah keudeh tanyoe meusti meukat tacroh bada, dudoe ka jak croh jih, ka hana lagot lé bak geutanyoe, ka jipeugah ipeukeunong. Raseuki mak ka lheueh geuatô lé Allah. Raseuki abu ka lheueh geuatô lé Allah. Kadang kaya geutanyoe ét geubi ét 2022 buleuen 3. Nyang ka meusaingan, padahai kon saingan, sama-sama tamita raseuki. Kop jai dum, bang ka hana lagot lé tajak bak dukon, ka jipeugah ipeukeunong. Padahai raseuki ka lheueh geuatô abu lé Allah. Ka lheueh geuatô raseuki mandum. Hana jeuet keu saingan bak mita raseuki. Sigi meulomba-lomba mita raseuki. Mita raseuki untuk mangat ta ibadat. Ilôn nyang han habéh pike daerah kamoe ideh, ilôn seundiri lôn peudong balée, Bu. Mak, lôn peudong balée ideh. Watée tapeudong balée geutanyoe aneuk miet, ka ramé bak geutanyoe, ka saingan teungku ngon teungku. Cukôp gawat keujadian, naudzubillah. Troh bak teungku ka saingan jinoe. Han jeuet peudong balée, beugeutanyoe peudong gét, bèk peudong. Padahai paleng gét gampông maken jai balée geupeugét. Apalagi dayah. Jeuet keu saingan. Nyoe keuh nyoe peunyakét até bak teungku cukôp rayeuk iduek. Boh bak lôn, soe nyang iduek. Peunyakét até nyoe han ék taboh. Han ék taböh peunyakét nyoe. Beungéh nyoe han ék taböh geutanyoe. Adak lôn pih. Ya, hék teuh beungéh nyoe. Karena nyan beungéh nyan peukateun Iblih nyan. Dendam, iri, dengki, hasut nyan peukateun Iblih. Han jeuet na bak geutanyoe, teukeudi na böh. Peugadôh bacut-bacut, peugadôh bacut-bacut, mak, peugadôh bacut-bacut. Pura jih han jeuet saingan. Tameukat, sama-sama tameukat aju. Ya, meunan sama-sama tameukat, sama-sama tamita raseuki, sama-sama taseumeubeuet, maken jai teungku, han jeuet teungku nyoe, tajak bak teungku jih, tapeuteuwa huköm, gampông-gampông makmu. Lôn daerah droe keujadian, hana patéh neujak masa keudong tanyong nyoe saingan. Geujak sidroe teungku bak teungku si geujak. Aneuk murit lôn ka neuk cok keudroe mandum. Ban bahasa geutanyoe teungku, nyoe teungku nyan. Meunyoe bak kèe kon teungku nyan. Nyan bu. Masa geutanyoe ikalan lé ureueng gampông, teungku ngon teungku geumeuyeuh. Ureueng gampông bak peujaroe. Naudzubillah, daerah kamoe hana patéh neujak, neutanyong, neulum nyoe lagèe nyang keujadian. Inoe hok malam teungku bah hantom lôn jak. Mudah-mudahan inoe hana. Amin. Nyan bèk jeuet keu saingan geutanyoe. Makanya meunyoe na geutanyoe golongan nyang musyahinan bak malam nyoe, han geupeuamphon desya lé Allah. Teukeudi na desya geutanyoe, neuniet lam até malam nyoe, "Ya Allah, ubena seuluruh desya ureueng muslimin dan muslimat bak malam nyoe ka lôn peumeu'ah." Sebaik-baik manusia nyang tem peumeu'ah desya gob sigohlom ilakèe meu'ah. Seubrok-brok manusia nyang meudendam-dendam deungon seusama manusia, bak malam nyoe han geupeuamphon desya apabila hana jitaubat. Nyoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan, nyang beutôi datang dari Allah, nyang salah pribadi ulôn tuan sendiri. Berarti lhèe boh golongan nyang meupeugah han geupeuamphon desya meunyoe han tem tobat, ureueng meusihé, ureueng meudukon, ureueng meudendam, ureueng jieb khamar, ureueng berkekalan dengan zina, ureueng pajoh riba, dan ureueng durhaka kepada ureueng syik. Lheueh nyan ureueng nyang adu domba, yaitu lat-lat mirah punggong geutanyoe kheun, dan ureueng meuputôh silaturahmi, nyan golongan nyan mandum-mandum han geupeuamphon desya apabila hana itobat, han itinggalkan ata nyan mandum-mandum. Amin ya rabbal alamin. Nyang beutôi datang dari Allah, nyang salah pribadi ulôn tuan sendiri. Nah, nyoe mah, tabaraka leupah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.